Gotna bawa hai monita. Hambai jini media channel rokno normal bising tiki jora ka ham mangka kaisa meni je incident ke toino ang ani bukrang jigni serai korpsano yekli skulo saro 10 ta rok unkana apro admission khlainai aing odu mali bazar tike thanginai bini bini mama jini tahu tong joyla rangsak dukan ajaga tuniri dihnai aing ti thangai thik a supermarket ni biskango aro kaisa gari parking hai space jaga tongo ajaga ang bathage borno nongkhori tongman jarao angkai at kaisa sabuni gari ang saimia gari an gana tike faine habui aing ani biskango lai thangman gologo jong kon saya olake hotat ke bo fainai a borong bumung ang pulia pro saimia olo buta song samu basang saima kai phai ano kutuk phakya hai haro dahke gari ton nai angkai ang saka ang gari ton ya ang tabuk sthana ja 1 minute byapar se ang or bathana phaya ang thangnai ang samungo amti ni samase last bo phakya ano sire sine ani ka ang saka kumulungo to kamo borok ke siniya ang non sinimaya sabungka kai ani kono bobai waisapono walai mani sotrubo krei ang bono nubunuk yakho amsuk bosarang khang bono siniya angkai hotake phainka ang wanaka angkai ang siniya ni samabai sinirene menya waisapono ano tangoi bukhang saimeliya no bukung ta pharijak nor nai nedi o jagao tamoi buka saimeliya thei eram ka phaikya aban picture bo sabo buinar bo khang saimeliya kai ambaga yang mokol nugya haingi nai jaga rok saimia ngi thangka kai am tike lengja khaingi thangka ang saimaliya tamong kha tam khlaja kang saimaliya angka yang orbo phatikani ikaro nak nayana angka am tike ang wansuk mani ke normal ka kok saitama ba bogla khne ang wansuk mani puila khoro angka kendo buikhi patai tang khaisani ba angka abtui angmani uklogo angka angkai ani thirok thangmani belakhe buinuk bai nai aro gana gini ni sabuba tuitubiani aw mukhang rok sukang baksa saimali yang baikha pro oloka bui hospital thang lainai kan gari tam taisal thangmaliya kono angaro accident bungja thu taya boano buma bai abu hai gotona ngi thangka ka moni bagai last over gano hospital langka abu ka ang saimaka sini nawstar parane sini taku roton bani gari salok langnya no hospital langka ramuni program treatment khamni ko jengno thana notification PSO to binai just information abo kono FIR ya just information kok mutual ngai bagai aro thana o jengkisa kok salai aro kaisa application certificate abni ko hongkai a khlai tongmani jorao bini tabu je ano bunai bini ma phasong ro bini tahu khoro phaleni aro saka bo mental si nogo bam tikhine mang tongo walai mang tongo hanai never ni taku khoro bin ma phasong samone bolgo jeng bujika a borok hisabe joro bulbungo angkai bini omtu singi tong ko ta jeng ma nakar lainai ma bujilainai ni jeng akuru saka bong wasona ka ab tikhino bin dara somot khorsa tongo angkai bo saka extra claimer jaga jeng buthangna chin gari ban hindi mane ngani personal gari botongo a gari bai chini bai jeng thangka borok bongni gari bai rani bazaro thanglaika oro a prescription rok anoro bebang tongoyo je extra claimni copy rok norok nanya khnai mano ngka moni bagai a extra claipro aro borok jeno rango 2000 hai thokni dam rok no norok thangla jadinne ya phari kabuka angkai abo sini an logi thanai extra khaipro sinda bisandro cinta hukumar bo botongo karo khortam khorbu thanu bungya rang ya parka abo mangkha abo kubui kai buta khorbu sakani gana subui ongtuyo je extra kham gana ono kai bosa kadara tam khalene kan saka jeng borok bai borok ba ma bujilaine ni anga khorbu saw kebono hamya hana thangli kebono chaibon thangli ya kam bagai mimangsa nene tini borno saja angkai last ang baheng kabu ang kangko saimang soblia tam khe news rogo je nungmani
abo ke totally abo ulta abo chaya ke am tirok जों जाहाथे जिन borok bai borok जों आवते इंखे chaya tei kaisa paitoba ang on news ho je nungmani tipra mo tharogaro involve tongo hine news ho kakha hangkai abo totally false abo kono tipra mo tharok kono kri ang bai ang kono party ni borok bai khoroksa Khumlung Baptist Association ni assistant secretary pastor hisabe se ang samung khlai dong kang kono tipra mo tharok ni ajaga kono involve kri tai borok bo jaga kono involve kri bazar ba sabo phaikya sam tamung khabo ang nijibu saimya boibu saimangla angkor kono party konfang kri kono party kri oro kamba gei bo sakbai thangse last of bunyo bukhang kai lokurok bai public bai bujona kirja gei kudoi biang kharka sing saimya olose hospital thangpuro thanao kharka ni khanao asuk sesang ang saimano angka to tai to kono kri amni kologo jeng extra khaimani kologo taisa kherangbar hospital thangmani kologo ani oro kaisa je bukni au bekreng abo extra diputo chini Dr. Sondon goroni bo nai saka obo nyong kisa krek kha obo chinaro ENT ni bagi special kering bagi norok jibi thangsidi angkai o hospital ni no jengo ambulance kasiro horine borok ni arni refer horoi jengmia jibi bo thangka jibi sakham bago ar thangene ticket rokhlai jengnai lekya nailemani kulogo borok gano sairoka del mucha khake jengkai tegese chini ani je oro bukungni ENT useng aro mal lene borok bai salmani kulogo bobo sakaro krek tongkha abato sabta kaisa kisa rest khlainai norok nogo tongradi bithi jera hoka obu tumum omubai jarabia hamjan ke teo se extra khlainai abuni father treatment nainen bagi jeng ব্যবস্থা khlainai borok samamai jeng tab nogo phale jarta tege se koka samung ke hai je nung bai je bulai nei borok hospital khumulung ke pieso thangi walai mani teba aro bujago ni je koka sama abo ke busuk kubui dan ke khana ka ko to abo sukle ang tapsudar ke khanaya ko mia jokhon pieso ang thangpurbo arni osi tongo second osi tongo borok kono bokha ba bopha kya ne ke bano samani kre angka ang to saimana ko gyang to hospital se